padu sana pandanga kasadonyo kalau ada yang membutuhkan rabab pasisi kalau untuk mengisi acara pesta pernikahan, sunatan dan sebagainya, aku awak bisa untuk mengisi acara dengan rabab pasisi. Kalau di sana yang bernama Agus Rabab tu Agus Caniago dengan nomor HP yang bisa di sana hubungi 0852 682 0655. Ayo di sana, ayo kita coba baca itu sakit dulu. Itulah yang didampingi oleh Aros Leni Pariaman. Cerita masuk tajadiannya di pasar tapan tajadinya daerah Tapan yo daerah pasar 60 jo itu anak kok denetong kadi bilang palaku cari toko ada seorang orang bangsa jo itu anak kadenetong siapa nama orang tu kini pak nama si Boyong Edi jo itu anak kok dan sabui tuman makarajo mandekan dunginyo mami pilado di pasar adang jo itu anak kodan bilang apa karajo orang tua laki-laki karajo kasawa jo kaladang jo itu anak inyo kini cali tampe tinggalnya ndak tabado do mande ibu hati kok rumah lainnya punya rumah kok lantai jongkitan kok dindiang gabak-gabayan kok atau bintang-bintangan lain orang lain loinyo dibilang tu masih di kok dan etongannya samu gadangnya lain di orang lain nadinya wa itu wana mandekan itulah buyong edi kini cuman kan lain
edi tu kini nyolai 110 onja samojo urang sekolah nyolai pulau sekolah. Ko utak namu pikiran lanjui tapi dewan se badan diri. Kawan semua kadang kaden bilang kandak dona namu do mandi urang kawan joinyo sado nang kawan maila dan joinyo ndak ado namu abao bayu itu wana buyong edi cuman kana do kawan karibnyo ketampe bayu tuma dia di siapo namu kawan tu kini panamu pirinarini maalun lau pirinarini anak rangkayo tuma pasatapan sadolai sado de inyo letak di ate paling tinggi bakawan jo buyong edi sadang de inyo buyong edi sado indah sado de inyo sado lai sado de urang kolata di bawah pabilangan dibilang upirina kini sirina namo anak tunan tumanyo tumareba pasatapan siapa orang tuorina kini oba namo apa Abdul Munab cu itu anak kok denetong apa pegawai mande pegawai apa guru di SMP Pokok mandi cu itu pulo sado pegawai kaduonyo maalun buyong siedi nanati lai bakato juo iyo kabake upirina apo nang kato ati edi ndak mungkin dolamo kabakawan kaniyo jo upirina tapi narina lainyo namu bakawan maalun orang bersahabat kau tampak seorang tampak kaduonyo ba itu anak kok denetong abi hari babilang hari abi bulan babilang tahun ba itu bana sakutiko tamat inyo di sekolah dasar bersambung pulo ke SMP indi siko indak kito etong disiko indak di palamu maalun buyong nasi edi tak namu pikiran lanjui tanggung kasantiangnya ye diaja duo diaja ampe dape ba itu inyo kok baraja tanggung santiang inyo dak lamu sesudah itu abi hari babilang hari abi pakan babilang bulan latamat lo inyo di SMP jo itu wana masuk itu satu latama di SMP maalun buyong si edi pulang lainyo lay ke rumah mande satu tibo di rumah mande dicali mande tak di rumah dicali ayat tak lo ado koparwi lalapa sekutiko ndak ado makanan ke dimakan bak mano tuang buyong edi batahan makan apa saritu indak dolamo antaronyo ari bertambah patang ju ari patang tantula sanjo ari sasanjo sanjo itu
mande kandung inyo pulanglah ayah, kandung inyo satu letibu ayah, di rumah baru bakato buyong edi. La dudu ayah jo mande nyo baru bakato edi bake ayah, onde ayah dangakan malah ambola tamat di SMP, jo itu kato ke ayahnya. Iyo la tamat na waang di SMP, tua pole nak panganak ini, waang bertambah gadang yu. Sinan bakanda edi ka ayah, onde ayah dangakan bana, kolai boleh pinta ambo, kolai boleh pinta sakaliko, ambo menyambung masih kola. Kodape na kapadang ayah ambo wasikola, jo itu kato buyong edi. Mananga kato nambah itu berang sekali ayah kandung ladiang tak tahu di karenyo. Banse nak tahu jo banse nyo anak celako ang kini cuy tu anak kato ayah. La jale idui nae semacam iko indak bau tak jo babana di mano lau tak nak balatakan cuy tu kato ayah kandung. La jale cuy ko nae badan kito mangasi kola nak wa angkana. Ba mano untuang nae badan kito bukan dona namu ayah dona melanjutkan wa ang masikola tapi sesuai nak jo keadaan. Oba pikir anak kandung kini kok cuy tu wana nak kandawa ang indak lo ibu wa ang jo ayah dona hari bertambah malam jo, hari semalam malam itu indak lo adonyo bakato karantu ala cukui mandanga kato ayah iyo semantang kunawa itu berpikir panjang badan edi. Turun lainyo dari rumah pai lainyo dari sinan taka manu kanyo tuju nyo tamu kawan karib inyo. Pai mangadu inyo bake kawan la batamu inyo jorina satu batamu inyo jorina. Apo nang kato buyong edi onderina dangakan bana. Ndak dape dorina ambo menyambung di rantu. Kini ba itulah dirina lanjutkan larina basikola nanambo ala sainggo iko. Wajo itu kato disiedi sinan majawab upirina. Onde di dangakan bana kalau lai manamu manurui kato ambo asalai kito bayo batido asalai turui kabaturui. O kito kapadang di basikola soal biaya usala came soal biaya usa jangan ragu. Asale nak muedi manurui kato ambo soal biaya biara ambo kamananggung ala kasanang die. Dibuat janji sekutiko selenamu di pai jo sekolah jo sirina pai ke padang bersikolah.
kato edi layo pulo balik badaninyo la pulang ke rumah mande kandung. Sinan telah tiba di rumahnya. Dicali mande sedang lalu dicali ayah balalu pulo lala naik inyo lambe. Indah do lama do antaronyo hari siang itu. Siang lo hari babalik baru bakato jual di bake ayah. Onde ayah dangakan bana izinkanlah ambo wasikolah oh ayah. Pona jawab kato ayat sebantut tadi jua ayat bakato. Ona kandung buyong edina nak lombo sangkor nak kaco iko. Menyasar luang bo mengadangkan waang kondak katahu waang jauh untung tasara lah di waang saja. Apa nang kato ayat tadi onde nak kandung nak akan banakan kini waang nak sekolah lai. Opai lah ambil pangku le nak kandung tolonglah ayah bakarajo ona de untung kadian alawa manurui kato ayat tapaso waturi sajo. Cuy tu bana tu mabuyong edi lepai baduonyo jo ayahnya pai bekarajo sawa urang. Pai mamangku sawa karajonyo de hari sehari tu. Indah lo sanang hati do pirina ndak lama atsonyo hati tapuk konang katibo tabayang-bayang buyong edi. De perasaan nataraso indah lama mencari jalan keluarnya nyepai turui ke rumah edi o Tuhan sepeda narancaknya nyoracak sepeda rancaknya tuju rumah mande kandung. Indah di jalan do di palamu di capean sajo tentang iko cuy tuwana kok denek tong ndak do lamunyo di jalan jauh basarang nepi satu lah ampinya di rumah di tetagak sepeda di lamanyo turu tuju rumah mande kandung kironyo mande sedang di rumah. Batanyo larina bagi mande dangakan bana di mano edi kokini. Sinan menjawab mande kandung apa sabab na edi kok dicari apa kesalahan buyong ambu. Ndak ada do mande salahnya kini tapi kami lah membuat perjanjian bagi inyo basuk kami kepai basikola ke padang kami kepai. Sinan menjawab mande kandung onde nak kandung pirina itu karajo indak mungkin sajo. Cuy itu jawab di mandenyo di malo mande indak mungkin kami lah bayo batido josiedi. Dangakan bana lari nak kandung kok kau nak mapai bersikola taruikan sajo kok tibo di badan buyong edi tundak mungkin do nak kandung